بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Diyan ekkán hotá loiyaré onorar muúntu házir óiyum báiyain, becáb círe kotó kolfona zar. Yián ti onoráre goto fóru maná yó goijjílam. Ó mor báiyain, honókiyóre no thukaiyó. Romzan Córifor maze gibot no goijjó. Éilla tuhómot ókkol no lagaiyó. Endilla óiya no óiya hotá ókkol diyaré maincór demakore hóraf no goijjó. E mac ibá, solodde mac ibá, Allah tobarok wa taalar rahmotor mac, mogforotor mac, jahannamottú hálas goróde mac. Allah tobarok wa taala Allar bonda loiyaré bicí korib óde mac. Hén hoilam onorá no fúnor, onorá engori thukor, endilla gorí gibot gorór. Ín keén óibo dé mor báiyain? E duiyán tennán de asé, rekod de asé, fúnilam. Kiyé zunzunna hoór, kiyé ataiya hoór, kiyé sur gorí dar goijjé hén hoór, ar kiyé golot goijjé hén hoór, ar kiyé de asé ki nam hoó, ar hodún decótti de asé sossorainna hotá hoó, hén hoiyaré disturb gorédde házara. Mor báiyain, eto dhilla hotá hoónor tinará de asé añára toba astakfar gorát táki na, hárottor maze beca beci gorí kolima córif foron, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih, alhamdulillah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih, alhamdulillah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih, alhamdulillah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih, alhamdulillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ó mor báiyain, ín goríyo na mor báiyain, bála ham goríyo na, bála hotá hoiyó na. Añárar koume, añárar koumore honómikká ekkán zimmadari dile, bana thiañr bunda loi, te soliyaré, te háiyaré, te tuañ goróito saáde. Fura koumor thiañgún te loi, te oinno oinno decór nationality loi, te building bañdí, tar fuzziyain loi te háito saáde, ó mor bái. ARSA ye legal zimmadar berun mulukor maze házar házar banai raikké de asé. Thiañ no faile mottor ham no goré. Tor thiañ hí tuñí doór né, mui domor né? ARSA re thiañ di modot goré de manúic hozon asé fura duniyair maze? Rohingyar elómdar ókkolore thiañ no dile Rohingyar elómdare ham no goré. Lebuji hilla, President Hafez Ataullar dóilla, nizor fuzziyaindor ec aram, nizor zimmadari, nizor hánte asé ki nam hoó, endilla kúcir zindigire kurbani diyaré, nizor koumolla biliyaré, mura mura duñribólla Rohingyar elómdar ókkole no saá. Thiañr bunda loiyaré, te oinno decór nationality ola buniyaré, híte oinno decót zindigi goittó saáde. To ARSA alekine hodún gorib maincór thiañ foicá hín hozonoré diyur gorí faribó mor bái? Legally ham goríbolla bili hoi, officially ham goríbolla bili hoi, Kotoror ofisor maze ofis goríyaré ham goríbolla bili hoi, aró oinno oinno decór maze officially ham goríbolla bili hoi, zimmadari hozonoré di faribó? Hozonor fet bórai faribó mor bái? Hétolla nizottí de asé kodom mara foredde. Ói enke no buzó diya, tuñí koumottí thiañ loi hozonoré fet bórai faribá? Ar tuáñre koume hozone thiañ de? Mor bái, onoré homoddiya 941, 941 onoré homodde, onoré onor koume hozone thiañ de? Hé thiañ hín loi ki onor team salaiba? Náki dece dece officially legally ham goríbolla manúic hínoré thiañ diba? Onoré thiañ de no de maincé? Ín gale muhábbot goré de. Ene gal há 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 gal mare de. Thiañ de né? Tó thiañ sára ham no faribó né? Hétolla Allah pake Kuran pakor maze age thiañr hotá hoiyé de. Tuñí jan dibar age, tuáñtte age mal diya foribó, mal diya foribó. Insánottí malor muhábbot bicí. Allaró héçe janor kimot asé de, kiyólla jan híyan Allah pake diyé de hétolla. Tohón tolla insánottí malor muhábbot bicí de hétolla Allaye malor hotá age hoiyé, tui age mal di faros né sa. Toi baade tottí jan diya asán óibo de. Allaye Kuranor mazé hoódde, ó mor báiyain, añárattú buzá foribó, ARSA alikíne golot goijjé dé noó. Tuáñre legally banai diyé házar házar manúic, banai diyé dé híine ham nogoré. ARSA ye thiañ di nofaillé mottor ham nogoré. ARSAttú bajet asé néki? ARSAre bajet banai dedde manúic hozon asé? Ó mor báiyain, yá hána ataiya ataiya gorór, hána zunzunná zunzunná gorór, golot goijjé, golot goijjé héen gorór. Onoráre mana goijjí dé noní, laantán nogoijjó, okulor laantán nogoijjó, ekulor laantán nogoijjó. Mani ki hoiyé dé? Bangladecór dase kiná hoó gifot nogoijjó, ARSAró gifot nogoijjó, onoráre héen hoiyé dé noní mor báiyain. Ekká sobor goró na. Sobor goró yá, íba bicí kamiyabi táde. Sobor gorón Allah taalar sifot. Cúkur gorón, razi tákon, sobor gorón, cen tákon, etminan tákon, iín bála maincór sifot mor báiyain. Onoráre engorí mana gorídde, onorá engorí cilla cilli kiyólla gorór, kene o dhákor gifot gorór, kene e dhákor gifot gorór, kene ARSA ye golot goijjé héen hoór, kene zunzunná zunzunná buli hoói, cér banaiyé fán gorór, kene ataiya ataiya gorór, héen kiyólla gorór mor báiyain. Bála maincór kolómor mazé engorí dase gutá kiyá marór, sél kiyólla marór mor báiyain. Iín woktítor uore, iín Allar torfótti hudum dase aiyé dé mamela. Zor aiyók, tuán aiyók, sobor gorí táke dé híbare Allaye kamiyab goré dé. Sábet táke dé híbare Allaye kamiyab goré dé. Allar hukumor uore, Allah tobarak wa taalar dase kiná ordaror uore halat ókkol ailé, hé halat hínor uore doti tákon, Allar hukumor uore otól kaim tákon. Yián óilde muminor sifot mor báiyain, iín óilde bála maincór sifot. Añára akhlak hoçé félailam diya. E Romzanot hána uitaré dákka marir, itaré dákka marir, itaré dákka marir. Híin gorón mani tuáñr bála hámoré hótom gorí doódde tuñí. Hotá buijjó né ze? Gifote bóle matá eñrailé zendila sáf gorí sul ekkána no táke. Eñraiya gorí sáf gorí moidan gorí féle hoódde, gifote de asé tuáñr bála amoloré sáf gorí oine gasóre zendila háiyaré sái gorí féle, éilla sái ói zaibou hoódde ze. Matá eñrailé zendila thoin ói zagói sáf goríyaré, éilla tuáñr bála ham hótom gorí félaibou hoódde ze. Gifote, gifote. Toi añára gifot cúru kiyólla goijjí mor báiyain? Bála ham noó to. Sobor goríyo na. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra tinnán sizoré hefazot goró. Tuáñr lesánoré, zubanoré hefazot goró. Yá añára zubanor hefazot asé né mor báiyain? Óde tuáñr arekkán ki, dusára nombor mazé corom gáré hefazot goró, zeçé héçe estemal no goijjó. Tesára nombor mazé ki, nek amal ziín goijjó tuñí híinoré hoóde hefazot raikkó, híin hoóde noóile sái ói zaibói. Matá eñrailé zendila eñraiya ói hótom ói zaibói. Hotá buzó né mor báiyain? Tohón tolla, as-sabru jamilu, as-sabru yadkhulul jannah. Sobor goróya jonnoti. Sobor gorónnan óilde bála ham, sobor gorónnan óilde cúndor ham, mor báiyain. Añára híkka zai. Entezarot tákiyo na mor báiyain. Bálair óbodi híyanor entezaror mazé tákiyo na. Allah tabarak wa taala hoódde noó né ze, Bismillahir Rahmanir Rahim, la taqnatu min rahmatillah. Añár rahámotottú tuáñra naumaid no óiyo. Allaye héen hoódde noó né ze. Toi añára eto dhóilla cilla cilli kiyólla cúru goijjí de mor báiyain? Faida no faiyúm. 80 bosór cilla cilli goillám. Hon faida gán óiye? Bangladecór mazé 40-50 bosór fathi goillám. Hon hamman óiye? Na nizor koumoré mari hótom gorí faillám, Bangladecór mazé fathi goríyaré, na Bormáre basai rakí faillám. Mog Bormá terroristoré basaiyó rakí no fari, nizor koumoréo mari hótom gorí no fari. Añár fathi gorá héndilla né? Toi ehón Allar fozole, Allar nosórot loiyaré ze fathi uwá uiththé, Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, alhamdulillah. Ibá tara wang maredde. Ibá tara wang larái goredde. Ibá mukkór mazé foroda diyaré Abu Ubaidar dóilla gorí larái goredde noó, Háfez Ataullah hoóde ibáye. Molla Umoror dóilla gorí, Afganistanor Molla Umoror dóilla gorí larái goredde híba Háfez Ataullah noó. Mukkór mazé hoóddi luwai luwai tákiyaré larái goredde híba hé morotfua ibá noó. Mubacaraton Maille sínattí maribi héen hoiyaré tuáñlla bili molla bili laimmé de híba Háfez Ataullah imandar mumin. Híba kiyólla dáito goi mor báiyain? Dáiye de noó, bilkúl dáiye de noó mor báiyain. Golot goijjé de noó. Bálai aibó de. Yá 1000 gúna bálai aibó de óile, 1 lák gúna bálai aibó de. Aró moumikká, 1 kuthí gúna bálai aibó de mor báiyain. Ó mor báiyain, oinno oinno zagar mazé yó héndilla atkaiyaré raikké de asé de noó ni? Zara borabor hom foijjé né? Zara borabor bec hom óiye né? ARSAr bútore, Al-Yakinor bútore, hottóttor moloi ókkol, muháddes ókkol, mufti ókkol goliyaré, hoñcori diyaré nili giyói de. Eén hoiyé de naiya? Hoó de tinnúa átiyar asé né? Sair fañs zon manúic asé. Koumoré dúha di, ziín dúha há de hodún munafek asé, ítara hoó dil de onorá no fúno. Híin hotá sóiyi né, híin golot hotá no né? Toi yá yó golot hotá loiyaré zodi tinnúa átiyar táito, fañs só zon manúic táito, Bormar gobormente kuñsaiyaré hédin dóri no felaito, Tana Cóng maijjé de hédin. Mog bagi zibá Mog terrorist Bormar gobormente tulí diyé, Mog bagi hodúkkun hoór maincé. Toi Mog bagiye honó uggúa statement or mazé Mog bagir honó uggúa hóbor báiye, ARSAre hóñçaiyí, ARSA añára loi no fare, ARSA dagi egói, héen hoi leikké de cúru óite akéri foijjonto asé né? ARSA loi añára loi larái óiye, ARSA añára loi no fare de dagi egói de, ARSAttú edúkun maijjí de, ARSAre añára hótom goijjí de, héen hoiyé né honó Mog bagiye, Mog bagir honó uggúa midiyaye? Accá, Bormar gobormente eén hoiyé né honó, honó hóborottí? Borma loi ARSA loiyaré larái óiye, ARSA añára loi no fare, ARSA añárar átot mazé dóra háiye, ARSAre añára hótom gorí félaiyí, héen hoiyé de honó asé né? Nái. Toi Ruáingga kiyólla eéngorí cilla-cilli gorá dóillo? Tin zon fóuji asé de, sairgúa átiyar asé de, tinnúa átiyar asé de, sair zon moóic asé de, héen hoói dúha der moloi munafek ókkol goliyaré, mactor munafek ókkol goliyaré. Toi yá beruni mullúkor mazé legally de asé ham goríya keéngorí banaibá? Koumor miskinor uggúa duwá bañra thiañ dedde híin loi tuñí officially ham goríya keéngorí banaibá? Hítar feṭ bórai no fare. Maccoijjar feṭ ar de molongyar feṭ bórai no fare. Tohón tola nizottí hañi hañi mariyaré nize baze za foijjé dé eçi. Zeén híbar ec aramor kúci zindigi, fua mori giyói, bou mori giyói, tamam ciz dóngco goríyaré, híbar izzot zindigi, kúci zindigi félaiyaré, koumoré basailum buli hoiyaré, góliyaré mara dóijje mor báiyain, moidan goijjé, alhamdulillah. Eé? Moge át matát loiyaré zibá Mog bagi terrorist asé yá, át matát loi guzori no faredde. ARSAr mair hái guzori no faredde, Bormar terrorist government guzori no faredde mor báiyain. Kiyólla duniyaré cormadde. Kiyólla Arkanor mazé Ruáingaré dorbodor gorí gorí hótom gorér hén hodúa hókumot gorér hoódde, hétolla buli hotá yián hoi no faredde mor báiyain. Mog terroriste át matát loi guzori no faredde. Tóile ARSAttí larái goitté Arkanor mazé hondilla tokolif ó. Kiyólla zeçé Ruáinga asé, héçe Mog bagi góli táke. Héçe Mog bagiré maitto ailé mottor Ruáingaye statement tulé dé. Hóde ARSAye añár zoriya añára moijjí diya, ARSAye añárar gór fúrai diyé diya, ARSAye añáráre maijjé diya. Héen hoó Ruáingar goru sudá ókkolé. Tohón tolla buli ARSAttí ze zagat Ruáinga nái, Ruáinga sára zagar mazé zeçé Mog bagi gúrafera goré, héçe Mog bagiré mara foré. Héçe terrorist kaunsiloré mara foré. Hotá buijjó né mor báiyain? Folistinot kiyólla? Eé, ficí zargói, Abu Ubaida marat roiyé. Koume ki hoór? يمكرون الله ويمكر والله خير الماكرين. Folistinor bóinain de, báiyain de, masum ókkole ki hoór? بسم الله الرحمن الرحيم. يمكرون الله ويمكر والله خير الماكرين. Ruáingaye ki hoór? Ruáingar bolot elómdar asé de ítara statement tuler 44 ail loi. Bangladecór mazé gunda toiyar gorí ARSA nái hoói hoói mari féler. Keén lage? Zeto hoto Mog bagiré rasta kúli der, terrorist governmentoré rasta kúli der. Zeto hoto ARSA-ttí commander ókkol niyalai félai, Bormar military ókkolor áte marabar. Bangladecót nizai Ruáingga gundá ókkolé mari féler. Abu Ubaidare honó héng gorér né keéng gorér. Háfes Ataullare uñththí kéuri lenda gorí fuñdor mazé bouta gañri der. Folistinor Abu Ubaidare honó héng gorér né, Folistinor musolmane. Ruáinggaye ki gorédde? Ruáinggar hírure lenda fuñda gorí cúor banar, bonno banar, maiyafuain banar, dud der. Uñththí kéuri fuñdor mazé bouta gañri der. Kiyé zunzuinná héng hoi galali gorér, kiyé ataiya hoi galali gorér. Kiyé de asé moloi Mustaikka hoi hoi galali gorér, beadobi gorér. Ismail Haniyare honó héng goijjé né? Molla Umarore honó héng goijjé né? Afganistanor Afganiye, Folistinor Folistiniye, Abu Ubaidare, Al Kassamore honó héng goijjé né? No goré. Tuáñr Ruáinggaye kiyá? Eé, toi héntolla mor bái, 941 tuáñre hoómodde tuñí buzí zogói, tuáñr koum zirú. Hár etebare tuáñr koum zirú. Zirú koumor ezzam de asé ki nam hoó hókkor uore nodiyó. Faida nofaibá, yián tuáñr akólor golot. Tuñí ze hotágin hoói aiyór, iín hotá bicí nalaik maincé hoóde hotá. Tuñí ze hotágin hoiyé, iín dhoóñr begairot maincé hoóde hotá. Tuáñr koum 99% zirú. Toi zirú koumolla biliyaré tuñí eto boro uggúa imandar muúmen, hókkor jomator uore ezzam diyaré, tuñí hotá híin kiyólla hoói aiyór mor bái? Nohoiyó, nohoiyó, faida nofaibá, faida nofaibá. Ella Romzan Córif, tuáñr zubanoré hefazot goró, tuáñr córomgare hefazot goró, tuáñr nek amáloré hefazot goró mor bái, bicí kamiyabit táiba. Hár woktór mazé astagfirullahal azim wa atubu ilaih, alhamdulillah, astagfirullahal azim wa atubu ilaih, alhamdulillah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah añáre Jonnotul Firdous do, Allah añáre jahannamottú basai raikkó. En hoói Allattú dua goró na mor bái, faida táiba. Cilla cilli kiyólla gorór, sobor ektiyar goró na mor báiyain. Báiyain, hotá bicí ói zargói, maf gorí diba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.